Amtoli thanani Rani Khamar amchaibo Gobindo Das butharjakmani patimungo kwrwngjakno phasal horo arrest khlaikha Amtoli thanani police. Aboni yagulo police remand sanwi Dorbar Nagar tisajaknai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, salkisa swkang Kalimata Songho amchaini tongnai Gobindo Dasno Rani Khamar amchaio hor kuchugo buchuk khlaijakmani koktwma. Patimungni yagulo sago dukho mannai Gobindo Dasno GB Sakham nogo twlangjakmani saknai kolmungni bagwi chasal aichugo GB Sakham nogo saknaijagwi tongmani jorao langma chokha Gobindo Dasni. Paithago patimung bai kwrwngjakno arrest khlaikha Amtoli thanani police. A salni patimungno twiwi o kokno sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. রাত্রেবেলা গোবিন্দ দাস নামে একজন, যার বাড়ি কালীমাতা সংঘ, তাকে রানীকামার এলাকাতে মারধর করা হয় এবং এই বিষয়ে আমরা একটা মামলা নথিভুক্ত করি, যার number 68/2026 under section 117 clause 2 BNS এবং এর চিকিৎসারত অবস্থায় আজকে ভোরের দিকে তার মৃত্যু হয় এবং এই বিষয়ে আমরা যে মূল অভিযুক্ত, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। তার আনুমানিক বয়স হবে 28 বছর এবং তার বাড়ি রানীকামার এলাকাতেই এবং আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। হ্যাঁ, আগামীকাল তাকে আমরা একটা পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে প্রেরণ করব। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang.